Ko te reihi, iwa te kaumārua ngā tāne, te kaumaiwa tau me raro iho te pakeke, taki ono ruarau rima te kaumita, ko te whiringa whānui, tuarua tēnei, Aratua tahi Rotorua Boys High School, Whanganui City College kei te Aratua Rua, Horowhenua College kei te Aratua Toru, te kura o te kao kei te Aratua Whā, te kura kaupapa Māori o te Rito kei te Aratua Rima, te kura kaupapa Māori o te rangi a Niwaniwa, Westlake Boys High School, Western Springs College, Tauhara College, te kura kaupapa Māori o te Arahou, Tuakau College, Havelock North High School kei te Aratua Ngāhuru Marua. We have a white flag out there, whānau. Red flag. Pick it up at the whānau. Pick it up at the whānau. You raised the black flag on your race too. Yep, we did. Ko te haki kākare ki tērā. This is race iwa te kaumārua. Under 19 boys W6 250 metres. Te rangi a Niwaniwa pea in lane 6. Rotorua Boys High School, lane 1, Tarawera te ngō te kapa. Lane 1 out there, Rotorua Boys High School, making it look easy. Followed behind by Te Rangi a Niwaniwa, lane 6. And then it looks like lane 11 out there for third. Tough racing e te whānau. Hamiora katu te rito rika tērā. There you are, whānau. These are your champs for race number 92, under 19 boys, W6 250, heat 2 of 7. Here's our replay at te whānau. Lane 6 off the start. Lincoln, it's over. Coming in hot, Rotorua Boys High School. Got that fiery hot makawe too. Rawe tamama, rawe tanema. There you have it, whānau. That is now your new fastest time of the day, 57.45 seconds by Rotorua Boys High School. Tuarua ko te rangi a Niwaniwa 101.76, Tua Toru Tuakau College Wahapu 102.52.